Les promesses du vent. Par une froide soirée d'hiver à Paris, Léa et Julien s'est fait par hasard dans le Pont des Arts. Elle, une artiste peintre en quête d'inspiration, et lui, un écrivain mélancolique qui griffonnait des poèmes sur les bords de la Seine. Dès leur premier échange, il s'est fait comme si ces âmes sèves sont déjà embaumées dans une autre vie. Pendentif 3 ans, il avait vécu un amour intense, ponctué de balades nocturnes, de lettres enflammées et de rêves partagés. Léa peignait les ciels étoilés qu'ils contemplaient ensemble, que la division Julien écrivant des poèmes dédiés à son regard couleur d'azur. Un jour, alors projetait un voyage en Italie, Léa a appris une nouvelle déchirante. Elle est atteinte d'une maladie incurable. Refusant d'être une ombre dans la vie de Julien, elle dit donc de lui cache la vérité. Mais son sourire, en l'espèce, devint plus fragile, ses absences plus compenses. Julien, inquiet, finit par découvrir la vérité. Il refusa de la laisser seule. À ses côtés, il lui promit d'écrire chaque jour une lettre, les mêmes mots de plus lourds que les producteurs l'air. Léa, elle, continuait à peindre, mais chaque dent toile moins fragment de son amour. Quelques mois plus tard, par une nuit de février, Léa s'éteignit dans les bras de Julien. Sur son chevalet, une dernière peinture inachevée, un pont, un vent doux et 2 silhouettes enlacées sous un ciel infini. Julien tint sa promesse. Chaque année, le 14 février, il déposait une lettre sous le Pont des Arts, là où tout a eu. Les passes ne s'étaient haut, mais certaines d'entre eux s'esquaient lettres et pleuraient en lisant. Car l'amour, dans l'absence, continue de murmurer haut et vent. Les années passèrent, mais Julien ne cessa jamais d'égorer. Chaque 14 février, il retournait sous le Pont des Arts, une lettre à Léa, comme la mise en insistance à Vienne la chercher. Certains jours, il croyait te faire parfum dans l'air, un mélange de jasmin et de pluie, ou entendre son rire se mêler au murmure du chemin. Un soir, qu'il faut déposer une énième lettre, une jeune femme l'observait de loin. Elle s'appelait Camille, une étudiante en art qui vient peurir sur les quais. Intriguée, elle attendit que Julien parte avant d'ouvrir l'enveloppe. Les mots qu'elle y découvrit-il lui brillent le cœur. Léa, aujourd'hui encore, je me bénédique long tout un début. Tu n'es plus à mes côtés, mais souffle chaque vent me rappelle ta présence. Je t'ai promis de continuer à écrire, à leur dire lettres d'amour éternel. Tu sais, parfois, j'ai l'impression que tu me guides encore. Lorsque je suis perdu, c'est ton rire qui me ramène. Si mes mots s'effacent, c'est ton souvenir qui les ranime. Je ne sais pas combien de temps encore j'aurai pour être écrit, mais que je huesse de savoir je ne pas être de t'aimer. À jamais. Julien. Les larmes aux yeux, Camille replia la lettre et la replaça à son lieu. Elle se promit de compte turn l'année suivante pour voir si cet homme comptera. Le 14 février suivant, elle est là, assise sur banc proche du pont, observant le ballet silencieux des amoureux et des âmes solitaires. Juliana arrivant, le regard toujours entre hier passé et présent, et déposa une nouvelle lettre. Cela, Camille trouva le courage de elle Strasbourg. « Excusez-moi, c'est vous qui écrivez ces lettres ?» Julien releva la tête, surprise. Il lut dans son regard une douceur familière, un éclat qui n'allait pas plus vu depuis des années. « Oui, » murmura-t-il. « C'est pour le plus grand, pour le plus vain de la population du bois d'Aï. » Camille hocha la tête. « J'ai lu votre dernière lettre l'an dernier. C'était magnifique et déchirant. » Julien sourit tristement dur. L'amour hasard des traces qu'on haine peu. Un silence s'installa entre eux, empli d'émotion et de mélancolie. Puis Camille, hésitante, osa demander. « Et si, cette année, vous ne déposiez pas cette lettre, et que vous me racontisiez votre histoire ?» Julien la regarda longuement. C'était la première fois depuis longtemps que le demandeur de parler de Léa, et étrange, cela ne lui ne faire mal. Alors, il s'assit sur le banc à côté d'elle, et sous le ciel de Paris, il raconta son amour perdu. Camille l'écouta, sans interrompre, sans pays à compter la zone vide bue par Léa, mais en signifiant ce moment avec lui. Ce soir-là, pour la première fois depuis longtemps, Julien ne rentra pas seul. Il ne s'était n'est passé à cet succès, ni si son cœur est prêt à aimer à nouveau. Mais un choix élu est sûr, le vent formait encore des promesses.